Ya, mantap. Hai. Tuh gunungnya ya. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, sahabat semua ya. Bersua lagi kita di pagi yang cerah ini, sahabat ya. Hari ini kita mau memperkenalkan untuk teman kita beraktivitas ya. Ada juga sahabat kita kelihatannya ada di kolom komentar menyuruh saya untuk mencari temannya, teman beraktivitas. Alhamdulillah saya udah menemukan orangnya ya. Ini orangnya. Ini adik kandung saya ini ya. Adik kandung lah namanya ya, sahabat. Ini akan menjadi teman kita beraktivitas ya, Asran. Ya. Namanya Asran. Cuman Asran namanya ya. Itulah nama lengkapnya. Oke lah sahabat. Ini rumahnya ya. Rumah adik kita ini ya. Nah, tempat tinggalnya. Dia mempunyai anak 4 ya. Masih ya yang kelas ya di SD sekolahnya sarannya. Ya. Masih di SD 2 ya. Ya. Yang 2 lagi masih belum sekolah, sahabat ya. Inilah. Semoga teman baru ini membawa rezeki buat kita ya, sahabat. Membawa keberkahan. Itu. Oke lah. Nanti kita akan mengawali aktivitas ya, Saran. Kita akan berangkat nanti beraktivitas di semak-semak belukar lah nanti. Oke sahabat, kita let's go kan saja, mantap. Oke sahabat, kita kasih apa dulu ya. Ini perondolan ini sahabatnya. Panggil dulu kan. Oke sahabat, kita mulai memancingnya. Doakan semoga rezeki kita banyak hari ini ya. Amin. Oke, bismillahirrahmanirrahim. Trek sahabat. Kan mantap. Sahabat, kan wow, loncat-loncat. Lagi sahabat. Wow, sahabat, cepor
Mantap sahabat. Melambung sahabat. Kalau ini terlalu kecil sahabat ya. Mantap sahabat. Nah, sahabat, dari sungai tadi kita pindahnya ke sini sahabat ya. Di parit ini ya, parit galian alat berat ini sahabat ya. Nah, oke, kita memancing di sini. Nah, tempat tadi yang sungai tadi sudah nggak mau lagi situ sahabat. Nah, itu makanya kita coba pula di sini ya, di parit-parit. Oke, mantap. Makan, semoga di sini ada juga rezeki kita ya. Bismillahirrahmanirrahim. Dangkal airnya sahabat. Sahabat, ekor sahabat. Alhamdulillah, mantap. Hai. Gabus rupanya sahabat ya. Mantap. Oke sahabat, kita lanjutkan. Semoga ada lagi. Wow sahabat, langsung saja. Mantap.
Oke, kita lanjutkan lagi. Apa ikan ini sahabat? Allah, anak kepiting sahabat. Mantap lah ya. Oke, kita lanjutkan saja. Wah, sahabat. Nah, anak nila ya. Mantap. Oke, kita lanjut. Wow, langsung aja sahabat. Nah, langsung disambut. Wow, sahabat. Bisa lagi. Mantap. Lanjut. Alah. Wow, ikan teri. Itu umpan pancing ini, umpan tajur ini sahabat. Mantap ini umpan tajur. Pancing yang itu tadi sahabat, ha. Makan. Kan? Kecepor. Wow, keting. Hai. Mantap sahabat. Marketing rupanya. Ah, ngingut. Udah lama pancing ini nggak diketes sahabat. Tuh kan. Oke. Umpannya sahabat ya. Kita taruh di situ. Oke, mantap. Wow, ikan terbang. Alah, lepas lagi. Lengket sahabat. Sudah kecepor. Tapi nggak juga lengket ya. Oke, kita lanjutkan saja. Oke lah sahabat ya. Kayaknya ya. Senja pun dah mulai tiba. Hujan pun dah mulai turun. Oke lah, kita langsung aja ke kampung. Masak sama keluarga saja ya. Oke lah sahabat. Itulah kegiatan kita ya. Mulai pagi tadi sampai senja ini ya. Memancing. Oke sahabat, kita let's go kan saja. Mantap. Nah sahabat semua, ini hasil pancingan kita hari ini ya. Lumayan ya, tapi oke lah, kita let's go. Mantap. Wow sahabat, tuh mulainya ya. Udah mulai menggelegak sahabat. Nah, kan oke lah, hampir bersantap kita ya. Kita nggak pakai kamera ya seluruhnya ya. Waktu memeras kelapa nggak pakai kamera ya. Mengiling cabai nggak pakai kamera. Oke, nanti bersantap aja lagi. Saya mandi dulu. Let's go. Nah sahabat, mari sama-sama kita makan ya. Ambil piring, bersantap. Bismillahirrahmanirrahim.
Oke sahabat, mulai cerita kita ya, mulai dari siang tadi sampai sore ini ya. Nah, semoga sahabat semua terhibur dengan video kami. Tapi jangan lupa ya, dukungannya dan doanya juga. Oke sahabat, saya sudahi dulu. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sepas-pas.